Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapu iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamat ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadungpar da ito iti nakal abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga ruddag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla. Ididimakkel ti daluyon, nagsisina da Leia, Ivan, kan Romy. Kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinisang ko ti kamisetak, kat isutin repet ko di tasakam. Awan ti badomon. Dapat patag ti panangespal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman na ka. Awan na nyaman na. Sige tainak agbirok iti makaagas aruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga tatyaramida kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan na ka. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka ka. Kinagat-nak tumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Dida na sa pulan ijalim na dan ti ferryboat. Makipagladingit kan ka. Ngam ko naman nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagi jay? Awan ka no gayam. Kung natiagnagan iti Leia, nga dwa ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferryboat. Awan ka di nakakita kadakwada adwa? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy kada Romy kan ti kapitan. Matlagayam. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadagiti investigador, anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no, ay na, yadadayong apo. Dayta nga rod, tijak matuod, apanunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak, taitapal ta dita sakam, tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection dayta abulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong, no adda sugat ko. Pitpiten nga itapal. Agsadungan ti panagdara na. Sigurado umlaeng. Ang mga no imbis amagasanak. May infeksyonak pa eh. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakat agnanad dito'y nga isla. Adayo nga min dito'y. Kasanon ti panagbiag ta dito'y. Awan pa'y umay abarko dito'y abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga adu ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Dumabalin amakan. Nukanan ka no ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga rin nakitak an naluum asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtada ka diti pantalan, basang. Insardang da ka din ti agbirok kadag iti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay kumamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kada Romy kan ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Diyak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad day ti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapigsa daluyon. Sapay ko maabalasang ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ka ano mabalin.
Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Maasya na kadali sa ken Deborah. Di da makatal nga gapo iti kaawan ni Romy. No apay nga minanapan ka no ti ferry boat ijay Adayumat ijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tanganod ka no ti imimbestigaranda. Ni matlay at ipagdamdamagan da. Gamdanda ni saan kanumot ang makasungbat. At damang ibagbaga, ama ikulkulang kano gapo iti napasamak. Natroma siguro mat Agasam ngay. Tanakita na kano di dakkel apating nga imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalunon ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ama ikulkulang dayjay aleya. Saan kada si katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di? Kasi mati inana akanayon nga sangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay, apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ay, diyak mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma prutas. At dan ka nanta. Anya dagita prutas. Diyak mo, noon niya tinaganda. Balang siguro prutas. Taijay bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta abalay ang mabalinta pagkamangan. Awan nga rod. Mamakak paikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, amang anutok kawan datamat dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirup ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, dumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ente agyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong ariskiwer dito'y ayanta. Saan ka kumaakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lahat ti mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adikam agkita kini Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat, nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko kini Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos, tapno makabalay tayo, ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen nanang, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputaawan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisam ka mat agay yun. Kanayon la, Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumpang laang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Si bibiyag na tayo. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong. Ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom amakaagas dagi jay arwot? Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga amuyo dagi ti makaagas aruot? Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot a makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla.
Saan ko ang mairusok abaybay antipada ka tao? Oray kasano ka dakas? Dakas akad eh. Awan imbaga kakasta. Ayun gayam. Anya ngamin tinapasamak. Apay nga data ditoy. Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Amom tinagan ko. Kasano nga mo? Nangag ko ti inyawag kan kadagiti kakaduam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, diya mo. May saakla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilimnad ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti daduma. Ngam apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Ngam husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti dua. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wenno ayan mo iti. Sakbay ang napasamak da ito'y. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Kan adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. Adda pating anang kagat iti sakak. Tidakkel adaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsud. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkel abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible da ito'y. Apay adyak na kariing. Nang runa, idimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasang ko, anya ka di ti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla nana. Bareng na isarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmet dagiti isla ijay. Babasit kandadakal. Ang awan ti agnanaud ka dagijay nga isla. Day tatimbagada, nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ije opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasang ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jack makaid na. Aging ga Jack makita ni Romy. Puraw day tanapisang akamisletan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay. Iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak day ta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas. Nga adda tao dito'y. Maawata kung ti kayat mo mapasamak. Agpaarayat ta no adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak mo't makapagna. Anya ti ko na ti kinasaritam, balasang ko. Adda helikopter ang mapanagwanawan, nana. Kadwak akanayon dito'y ti ina ti Kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan na amin akabailan da amang sapul kadagiti missing.
Nuawan pala ang ti makita ti helicopter. Agpamisa akon para kan ni Romy. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebengan ta nga ipamisaan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.